DNA. Y mae holl fanylion, nodweddion celloedd byw, planhigion, creaduriad a dynion, wedi cloi mewn moleciwl, cymegin tenau hir, a elwyr yn acid deoxyribonucleic, DNA I chwiamu, a darganfu dau o ffrindiau, Crick a Watson, fod pob moleciwlyn DNA yn dod yn de yn barau, wedi chlymu drollau trwy ei gilydd. Oherwydd hyn, mae un llun yn dod o'r tad a llall o'r fam, ac yna I chwi pam, y gellwch chwi gael rhywun sydd yn debyg I droed eich tad a lle sydd yn debyg I geg eich mam. Dyna hefyd pam na fyddwch chwi fyth byddwyd maith, yn debyg i'r un blodyn na'r un sgodyn chwaith.